Voici la vie d'un lion. Le cycle du roi, la vie d'un lion. Au lever du soleil, quand la savane s'embrase d'or, il vient au monde les yeux fermés, minuscule et fragile, blotti contre le flanc de sa mère. La lionne s'est éloignée de la troupe pour mettre bas, seule dans un refuge discret. 3 ou 4 petits naissent en général. Même le père, majestueux et lointain, ne les connaît pas encore. Vient le retour à la troupe, le clan, la fierté. Le lionceau découvre les siens, les odeurs, les jeux. Il bondit maladroitement, apprend à chasser par imitation, se heurte au croc de ses frères, au rugissement de son père. La vie dans la troupe est un théâtre d'ordre tacite, de hiérarchie farouche. Les femelles soudées chassent ensemble. Les mâles, lourds et solennels, veillent ou se battent pour garder leurs droits sur le groupe. À l'adolescence, si c'est un mâle, le jeune lion est chassé par les siens. Il devient un nomade, errant sans territoire, défiant les vieux rois pour s'imposer à son tour. Ce combat peut durer des années. Il doit gagner ou mourir. Quand enfin il triomphe et prend la tête d'une troupe, il a droit aux femelles, aux enfants. Il tue souvent les petits d'un autre pour que la lionne redevienne fertile et porte ses propres descendants. C'est cruel, mais c'est le cycle de la savane. La lionne, elle, revient en chaleur peu après la perte de ses petits ou à la fin de sa gestation. La mise bas est discrète, presque secrète. Elle part seule, met au monde ses enfants et revient quand ils sont assez forts pour survivre. C'est elle la vraie force du clan, la mémoire vivante, la chasseresse silencieuse et féroce. Le lion adulte vit comme un roi temporaire. Il règne pendant 4, 5, parfois 6 ans. Puis un jour, plus jeune que lui, plus fort ou plus nombreux, d'autres mâles viennent. Il se bat, souvent perd. Il fuit, seul. Le roi déchu devient errant à son tour, chassé, blessé, affaibli. La fin est lente. Il n'a plus la force de chasser. Ses crocs sont usés, ses pattes lourdes. Il meurt seul, sous un arbre ou au bord d'un point d'eau. Rongé par la faim, parfois attaqué par les hyènes ou les vautours. La savane ne pleure pas, elle absorbe le silence. Le lion retourne à la poussière d'où il était né. Enfin, n'oubliez pas de commenter, d'aimer et de suivre. Si vous voulez en savoir plus, demandez-moi.